Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski takaful ki Mauritius Union pe propoze, li halal? Ou kapav explik le konsep de takaful, si li permisib dan sharia? De la part de nou frer Mohammad EAG. Definitivman, takaful, se enn de bann sistem propoze par lalwa islamik pou ke enn dimoun li benefisie kom enn common pool. Li parey kom enn sit, enn common pool kot tou bann partisipan zot met larzan ladan, e sa larzan la, li azir kom enn sekirite pou bann dimoun dan evantiel problem oubien evantiel nesesite. Alor donk, sakenn kapav benefisie avek so larzan e benefisie lezot osi avek so larzan. Me ena bann kondision. E donk, Mauritius Union, so sistem de takaful, an zeneral, li paret ok, me sel ik ki ena dan sa sistem la, sel problem ki nou pe trouve, se ke larzan ki, vedir ke bann kontribiab dan sa takaful la pou mete, se friktifikasion de sa larzan la. Kot investi li, kisannla kom azir kom enn, vedir, pou enn rezon de transparans, kisannla survey e superviz le tranzaksion, le zinvestisman, e donk, sa kiksoz la, normalman, dan bann instans, vedir ki donn bann prodwi Islamic Finance, bizin ena enn board ki konpoze de bann exper an Islamic Finance, ki zot azir kom enn, vedir kom enn konseye, pou zot kapav vet bann investisman. Alor, pou li kapav gagn, vedir lasirans ki li Sharia compliant, bizin ena bann dimoun. Alor, an bref, vedir, san ki nou rant dan le detay de Mauritius Union so prodwi, nou trouve ke sipozeman ena bann dimoun ki finn vet sa prodwi la depi Malezi. Alor, nou pa kapav dir le kontrer, me le problem se ke ki prev e ki lasirans ki Mauritius Union pe donn nou pou ki nou kapav trouv avek tout transparans lafason ke sa bann larzan la pe et investi, kot sa pe investi, bazan lor ki kriter ki pe investi. Pou set rezon ke, donk, lideal, se ke bizin ena dan enn board ki met an plas par Mauritius Union, bann dimoun konpetan, ki ena enn, vedir ki ena enn expertiz dan zirispridans islamik e osi dan Islamic Finance, pou azir kom, vedir enn sien de gard pou kapav superviz sa bann tranzaksion la, pou zot vet sa bann tranzaksion la e sirtou sa bann investisman la. O ka kontrer, e tou dimoun kapav fer sa, oparavan finn ena bann lezot ki dimoun, lezot organizasion ki finn propoz takaful, wi, de exper an Malezi. De exper an Malezi pou ki zafer? Pou vet le prodwi oubien pou scrutinize, pou al an detay dan tou bann investisman pe fer? Lor la ke nou bizin enn sertitid, nou bizin enn konfirmasion. Ziska prev di kontrer, nou dir ke tan ki sa pa eklersi, nou pa kapav, vedir, otoriz dimoun oubien donn clearance ki sa li enn kiksoz islamik. Tan ki nou pa gagn enn lasirans lor la, ki pe fer ek larzan la, kot pe investi, nou pa kapav, vedir, permet dimoun, nou pa kapav, vedir, donn nou, vedir, donn nou lopinion kler e net lor lakestion de Mauritius Union. Allahu a'lam, Allah konn plis. Salam aleykoum, kan mo al kot mo mama, mo ena enn frer ki ena lisien, e lisien la, li rant dan lakaz, dan so lakaz, e kan nou ale, li amenn lisien la anba e li tous avek nou. Mo dir li, nou pou fer swalat avek sa linz la, pa les lisien la tous avek nou. Alor li ankoler, li dir pa vinn kot li. Mwa antan ki enn ser, mo al kot li, me li pa'nn koz avek mwa. Eski mo bizin al kot li akoz relasion frer-ser? Ou bizin al kot li, ena enn solision alamiab. Definitivman, sa ki li pe fer, li pe fer erer. Sa fason ki li pe viv la, se pa fason ki enn mizilman viv. Petet par so naivte, par so ti lespri, par so mank de konesans, oubien par so larogans, li pe anvi viv kouma aletranze bann non-mizilman viv. Gard lisien dan lakaz, dormi kot lisien, manz ansam avek lisien, les lisien, vedir patouy ar zot, e lisien la pran so mizo, pran so lalang, pas lor zot labous, pas lor zot figir. Si li anvi viv koumsa, sa se so desizion. Me enn mizilman pa viv koumsa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tadkhulul malaikatu baytan fiha kalbun aw soura." Anz pa rant dan lakaz ki ladan ena bann foto, bann kreatir vivan, e osi bann lakaz ki alinteryer ena lisien. Alor donk sa se enn kiksoz ki pa gagn drwa. E dayer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man iqtana kalban," donk selwi ki finn gard enn lisien, apart ki lisien lasas, lisien lasas, et cetera. Alor, yanqusu min ajrihi kulla yawm qayratan. Sak zour, de montagn rekonpans ki li gagne, li diminie dan so kont, akoz prezans sa lisien la dan so lakaz. Alor donk, ou frer, definitivman, li pe fer enn kiksoz ki haram, ki interdi. Me ou relasion avek ou frer, li inebranlab. Relasion frer ser, fode pa gagn drwa kase, pena okenn fason pou kas relasion frer ser, mem si enn non-mizilman, ena enn nivo de relasion ki nou bizin garde. Ena enn nivo de relasion ki nou bizin garde. Alor donk, nou pa kas relasion, nou kapav gard enn distans. Me dan ou ka, mo pa trouv okenn distans ki bizin garde. Donk, kan ou kone ou pou al kot li, ou al kot li dan bann ler kot la pena salat, e kan ou al kot li, si ou trouve ki lisien la pe vinn tous ar ou, kan ou retourn ou lakaz, ou sanz ou linz, ou sanz ou linz. Savedir, enn ti sakrifis pou ke ou prezerv relasion avek ou frer. Ou'nn al kot li, petet li'nn ankoler, li pa'nn koz avek ou, me ou kontign al kot li, parski ou frer sa, gard bon relasion avek li, e kan ou retourne, ou sanz ou linz, ou met enn lot linz pou fer ou salat, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti bizin ransegnman, silvouple, apropo maryaz kous ki pou et organize 14 out. Eski li open a tou bann dimoun oubien ena kit inskripsion a ranplir? De la par de nou frer Haydar Ouzia. Inshallah, frer Haydar Ouzia, an tan e lie, nou pou anons, nou, vedir nou proze de marital course, ki li pou ariv lor so siziem lane, alhamdulillah. Le debi ti fer dan, vedir, antan ke mwa mo ti a la baz fondater Dawa Office. E alhamdulillah, pandan 4 an, mo finn zer Dawa Office antan ke manager Dawa Office. E answit, vedir, depi ki mo nepli, vedir, mo'nn, vedir, demisione, e de mo prop gre, e pou bann rezon de prinsip. Alor donk la, mo'nn koumans organiz marital course, vedir, a mo tit personel. Alor, alhamdulillah, lane dernie nou ti organize, e inshallah, sa lane nou pou organize, inshallah, ou kapav gard kontak e nou pou fer ou kone dat e tou le detay, inshallah. Kestion swivan. Si enn misie pe deza donn so madam enn lakaz separe ek so paran, so paran res anba e lao li ek so madam tou separe, leskalie tou enn kote. Eski dapre Lislam, madam la gagn drwa demann misie la enn lot lakaz? Eski li gagn drwa dir misie la al aste enn lakaz, al ranze enn lot lakaz, li pa kontan kot misie la pe reste? E misie la pena kas pou al aste enn lot lakaz e ranze. Eski li gagn drwa dir misie la, be al aranz lakaz kot so mama, ale, eski li gagn drwa dir misie la, be al ranz lakaz kot so mama, al reste, li deza ena enn lakaz, aster li pe bizin travay al ranz lakaz kot belmer? Bon, mo pa konn ou problem avek ou madam, ki pe deroule ant ou ek ou madam, me mo pe koz direkteman lor selman sa kestion la. Ki finn dir li fer sa? Eski madam la ena enn rezon pou li pe dir sa? Mo pa kone mwa le detay. Ki ou mama inn fer li, ki problem ki li pe sibir laba, ki inzistis ki li pe fer, oubien ki problem ki limem madam la pe fer, nou pa kone. Me bann madam bizin pran boukou prekosion. Fodre pa nou santi nou dan enn pozision de fors dan sa fason la ke nou expect, oubien nou exiz pli boukou ki nou misie kapav donn nou. E resiprokman parlan, enn misie, li bizin pa atann laperfeksion ki so madam, e enn madam, li pa kapav atann laperfeksion ki so misie, oubien nou exiz de nou partner kiksoz ki odesi so kapasite. Si nou kontign avek sa mantalite la, nou pou al ver talak. Si enn misie, li exiz kiksoz ki so misie, so madam pa kapav, e oubien li koumans, vedir, li koumans met sertenn bann lalwa ki pa ti exis, ki pa ti sipoze mete, oubien misie, madam la ki koumans fer sa, li koumans dir, "Non, mo pa anvi res la," rod enn lot lakaz, sanze, pran loan, et cetera. Definitivman, sa bann relasion la, to ou tar, li kase. Alor, lerla madam la, li trouv li dan lapenn, oubien misie la trouv li dan lapenn, sirtou kan ena zanfan. Alor, mwa, mo konsey bann ser, bann frer, res inb, res inb, e kone ki zot koze. Kan misie koze ek so madam, kan madam koze ek so misie, kone ki ou pe koze, tansion bann koze la, li ena bann inplikasion ki demin li ireparab. Oubien bann koze ki bles leker, bann koze ki fer lamour disparet dan leker nou partner. Alor donk, nou bizin pran prekosion. Shaitan, li pa mank mwayin pou fer nou lakaz kase. Alor donk, nou swaye inb, e sakenn viv dapre so kapasite, e nou bizin sinser anver nou partner. Si enn dimoun, enn misie ena kapasite pou donn so madam kiksoz ki li pe demande, alhamdulillah, tan mie. Me si enn misie pena kapasite, madam la, li bizin ena common sense dan li. Ou pe demann enn kiksoz ki li pa kapav, kot li pou al kokin? E osi, misie la osi parey. Ou pa demann ek ou madam kiksoz ki li pa kapav, si li pena, me nou viv dan nou limit. Nou kontant nou de sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou e nou res inb, inshallah. Kestion swivan. Kan mo ti Makka, pandan Makka, mo lotel ti lwin, dan saler 48 degre, kelkefwa mo gagn plas dan Masjid Al-Haram. Mo pa gagn plas dan Masjid Al-Haram. Mo trouv kelke frer pe fer zot swalat an jamaat ki pe swiv imam Makka anviron 200 met avek marb blan andeor. Mo zwenn sa bann frer la pou pa rat namaz ek jamaat. Personelman, mo pa ti pe tann imam fer takbir akoz li ti ena trafik lor semin. Eski swalat la valid? Eski mo bizin ranplas mo swalat? De lapar de nou frer Mohammad Erge. Ekoute frer, si ou 200 met avek Masjid Al-Haram, andeor sa marb blan la, eski lafoul la ki'nn fer ou res alexteryer koumsa? Si Masjid Haram ranpli, e so lesplanad, kot ena marb blan, li ranpli. Alor donk, saf la, li pe kontigne mem, lafoul la, li pe kontigne mem, enn sel lafoul. Li finn sorti andeor marb blan, li pe ale mem, pena okenn problem, namaz konte. Me la ou finn avans enn deziem problem, ou pa pe tann takbir, ou pa pe tann nanye. Kouma ou fer namaz jamaat? Ou fer namaz jamaat apepre, sa namaz la pa konte. Me si sa saf la, li konekte depi komansman ziska lafin, la ou pe swiv mouvman bann ki par devan. Ki bann par devan pe tande, la wi, ou namaz konte. Savedir, si ou dan Masjid Haram, Masjid Haram ranpli, andeor lesplanad, ena lespas lor marb blan. Me selman ou pa fer lor marb blan, ou al fer lor semin, enn ti group dekonekte, namaz pa konte. Si ou pe fer namaz Haram, dan Masjid Haram, ranpli, lor lesplanad kot ena marb blan, li ranpli. E ou finn fer namaz akote, ki li konekte avek sa marb blan la. Sa bann saf la mem ou lor semin, me selman li konekte, li kontigne, ziska ki li konekte avek marb blan la, ek Masjid Haram, ou namaz konte. Si ou pa pe tande, me selman ki ou dan saf ki li pe kontigne ziska marb blan, ziska lot kote, bann la pe tande, ou pe swiv zot mouvman. Wi, ou namaz konte. Me si ou finn fer namaz dan enn plas ki sa group kot ou pe fer namaz la, li pa konekte avek marb blan, e zot pa pe tande mem ki pe dir, namaz pa konte dan tou le de ka. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo'nn rant swalat Maghrib dan masjid lor trwaziem rakat, mo'nn fer selman soura Fatiha e mo'nn swiv jamaat, roukou, sijda e attahiyat. Me mo pa'nn fer salam, mo'nn leve, mo'nn fer de rakat ki mo'nn rate. Eski li bon mo swalat, de lapar de nou ser Nazia Bibi? Alor, donk, di moman ke kan ou'nn rantre, ou'nn resi lir Souratul Fatiha, sifi. Savedir ou pa neseser lir enn lot soura, parski sa ki inportan, eski ou'nn gagn letan lir Souratul Fatiha. Si ou'nn gagn letan lir Souratul Fatiha, ou'nn lir, alhamdulillah. Me si ou finn rant avek imam dan swalat, imam inn fini lir Souratul Fatiha, inn fini lir lot soura, ou'nn gagn roukou selman. Ok, alhamdulillah, ou namaz la osi konte, ou fer selman, ou ranplas selman de rakat. Me si ou finn rant dan masjid, imam, li lor trwaziem rakat, li pe lir Souratul Fatiha, ou pe koz koze. Ou pe koz koze, ou pa pe fer takbir, kouma imam al dan roukou, lerla ou fer takbir, ou rant dan roukou. La, ou pa'nn gagn namaz, parski ou finn rat Souratul Fatiha par neglizans. Savedir, dan ou ka, ou'nn rant dan masjid, imam ti dan trwaziem rakat, li pe lir Souratul Fatiha, li dan pozision debou, li pe lir Souratul Fatiha, ou'nn rantre, ou'nn fer Allahu Akbar, ou'nn lir Souratul Fatiha, ou pa'nn gagn letan lir enn lot soura. Lerla imam finn al dan roukou, ou finn al dan roukou ansam, ou pa'nn resi lir lot soura, ou rakat konte, ou finn ranplas de rakat, ou namaz li valid, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan tann enn son par devan, eski wazou kase, Sa pou bann madam. Jazakallah de la part de nou frer Bonker Jenny. Si enn madam, parfwa arive, wi, bann madam gagn sa parfwa souvan, ke zot larg bann divan par devan, dan zot sex. Li pa kas wazou sa. Parski larg divan alaryer, li kas wazou parski li sorti depi enn pasaz ki inpir. Alor ke par devan, sa pasaz la, li pa inpir, sa divan la, li pa afekte woudou, inshallah. Kestion swivant. Salam aleykoum, Imam, kan mo inn donn enn organizasion islamik mo zakat ou sadaqa, eski mo gagn drwa, eski mo gagn rekonpans deswit, oubien swa fode ke bann organizasion la bizin distribie li o pov, lerla mo gagn rekonpans la? Normalman, li depann ki kalite organizasion ki ou pe donn ou larzan. Bann organizasion ki li kolekte larzan e osito ke larzan la finn ariv, vedir lasom voulu, par exanp, organizasion pe organiz, vedir rasion tou le mwa. Oubien organizasion la pe ed bann madam finansierman, bann dimoun pov finansierman. Organizasion la pe finans bann etidian zot letid. Alor donk, ena plizier bann kont. Ena plizier bann kont ki lor la, fodre larzan la vinn enn som pou zot kapav distribie. Dan se ka, wi, ou kapav done, ou lintansion konte, ou rekonpans li konte. Innamal a'malu binniyat, savedir lintansion pou lakel ou finn fer. Par exanp, ou finn donn sa larzan la pou ed bann etidian, alor ou lintansion fini konte. Ou rekonpans li asire, inshallah. Me ena bann organizasion, si ou kone, ena bann organizasion, zot kolekte larzan, me selman zot pena lespri. Bann ki responsab sa bann organizasion la, bann ki san lespri, swa bann ti lespri. Ena sertenn organizasion dan Moris, organizasion islamik, zot ni ena lespri, oubien zot ena lespri, me selman ti lespri. Ki zot fer? Zot kolekte larzan bann dimoun, zakat, sadaqa, zot les li pouri dan labank. Ou napa gagn drwa donn ou larzan dan sa bann sosiete. Sa bann sosiete, se bann kriminel. Parski zot pe bar bann dimoun ki demini zot hak. Zot pe gard larzan dan labank koumsi zot larzan sa. Sa bann dimoun la, se bann dimoun koupab devan Allah, e ou sadaqa napa konte, ou sadaqa pena okenn valer, parski avek ou konsians, ou pe pran sa larzan la, ou pe freeze li dan labank, kot la, li pa pe retourn pou bann dimoun mizer. Savedir, li depann ki organizasion ou pe dir. Ena bann organizasion, definitivman, si li pe fer enn proze pou konstrir lakaz enn dimoun, ou 100 roupi, li pa pou kapav konstrir. Li bizin atenn enn som. Savedir, ou kontribision la, alhamdulillah, li finn fini, li form parti dan, vedir, realizasion de sa proze. Alor ke sa lot organizasion parese la, li, li pe gard ou larzan kom trezor e li pa pe depanse. Sa organizasion la, li diskalifie li. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski enn dimoun, si fim kanabis aswar, lematin, eski li oblize fer rousel pou al fer namaz? Toudabor, selwi ki finn poz sa kestion la, mo pa kone si ou konsern ou oubien konsern ninport kisannla, kone ke selwi ki fim kanabis, li enn kriminel dapre lalwa islam. E dan bann pei ki aplik lalwa sharia, selwi ki fim kanabis, alor donk li merit bann pinision. Ziska mem, ziska ariv a, vedir pou touy li. Parski se enn kriminel, e donk totalman defandi, totalman haram. Nou pa kapav zistifie dan okenn sans fim kanabis. Me selman, si enn dimoun inn fim kanabis, malgre ki enn kriminel, li anvi fer swalat, so swalat konte, inshallah, tan ke si so le common sense avek li. So, tou so sans pe fonksione, so rezonnman pe fonksionn normal, so swalat konte, li pena pou fer rousel. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski li permisib pou enn madam kondir loto? De la part de nou Islam James. Enn madam, li gagn drwa kondir loto, me selman li depann ki rezon li pe anvi kondir loto. Si enn madam ena enn rezon valab, ena enn nesesite pou kondir loto, li gagn drwa kondir. Me enn madam selman par lezir, li anvi ena enn loto kouma tou dimoun ena enn loto. Sa, li pena okenn sans. Enn madam, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa qarna fi buyutikun." Res alamezon, "Wa la tabarrujna tabarrujal jahiliya." Napa al lor sime san okenn rezon valab, parey kouma dan lepok jahiliyat. Si ena rezon valab, Islam, li enn zis milie. Si ou pena okenn itilite pou ena loto, be ki problem ek loto? Kifer ou bizin kondir loto, si ou pena okenn rezon pou kondir loto? Me si ou ena enn loto, ou travay, lanplas ou pran bis, ou ena ou loto, ou pe al travay, oubien ou pena enn misie, Ou bizin okip ou bann zanfan, kit bann zanfan lekol, kit bann zanfan leson, ou pe fer ou bann travay, ou pe al fer ou bann demars. Ok, alhamdulillah, li enn kiksoz ki louab. Alor, li depann. Dezieman, kot ou pe ale ek sa loto la? Bizin kone, eski ou pe konport ou korekteman dan loto la? Eski ou pe konn amenn oumem antan ki enn personn mizilmann? Tousala li konte. Pardon. Donk, nou kapav konklir ke dan sertin ka, li pa apropriye pou sertin bann madam kondir loto, me dan sertin ka, parfwa li neseser e parfwa li enn kiksoz ki louab pou sertin madam kondir loto. Savedir, nou pa kapav donn enn verdik spesifik, vedir zeneral pou tou dimoun. Pou sertin madam, li kapav anpese, pou sertin madam, li kapav ok, e pou sertin madam, li kapav louab. Kestion swivan. Eski kan enn dimoun fer aksidan, li intikal, eski li mal mor, eski so rouh pa pou restrenne lor dounia, tan ki so ler pa arive, tan ki pa ariv ler ki Allah ti ekrir so lamor? Alor, rouh trene, lam trene pa exis an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dekret lamor. Allah ki dekret lamor. Allah subhanahu wa ta'ala dekret lamor, "إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Kan ou ler arive, li pa ariv avan, li pa ariv apre. Enn dimoun li pa mor avan ler. Enn dimoun li pa mor apre ler. Sa se verse Koran. "إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Savedir, sa se enn siperstision, enn mansonz ki bann dimoun sirkile. Enn dimoun li mor kan Allah finn deside pou li mor. Sak dimoun li mor kouma Allah finn dekrete. Allah li dekret lamor sak dimoun dan so fason, par so sazes. Parfwa, avek ou lame, ou finn rod dan sa fason la, me selman Allah finn ekrir li, finn ekrir ou lamor dan sa fason la, me selman ou ki finn, vedir, anvi mor dan sa fason la, Allah inn ekrir ou desizion kouma ou pou mor. Oubien Allah finn ekrir ou neglizans ki ou pou fer, ki pou amenn ou lamor. Allah finn dekrir ou neglizans ki ou pou fer, ki finn provok ou lamor. Se Allah ki'nn ekrir, me ou finn, vedir, ou'nn ariv ou ler, ou finn mor. Alor donk, lam trene napa exis, e aksidan, li pa sinboliz enn bon lamor, ni enn move lamor. E ena bon bon dimoun ki finn mor, so lakaz finn kraz lor li, oubien inn mor, dife inn pran avek li, nou pena pou fer okenn, vedir, komanter, ni fer okenn verdik lor dimoun. Nou pa konn personn so, vedir so sitiasion ilteryerman apre so lamor, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, parfwa enn dimoun li mor, so lakaz finn kraz lor li, oubien li fer aksidan, li shahid. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn montre al-mazdoum shahid. Vedir, selwi ki finn mor nwaye, li shahid. Selwi ki finn mor enn batiman kraz lor li, li shahid. Selwi ki finn mor avek enn malad dan so vant, li shahid. Alor donk, ena dimoun, sa lamor la, li enn sign ki li shahid, ena dimoun, so move lamor, li trouv dan sa fason la. Savedir, li depann dimoun, e Allah subhanahu wa ta'ala tousel kone lakel ki finn mor dan lakel fason. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski enn madam kapav pran leson din al masjid san enn mahram? E nou vwayaz intern, ou res dan Port Louis, ou pe vwayaze dan Port Louis, pena mahram, pena okenn rezon pou ena mahram. Mahram se kan ou pe fer enn vwayaz. Kan ou intern, ou dan Port Louis, la ou pe bouze, savedir ou pe la, ou pe fer bann mouvman, ou pe deplase. Sa apel sa bann deplasman. Sa pa apel sa vwayaz. Ou kit par exanp Port Louis, ou al par exanp Lari des Forges. Ou kit Vallée des Prêtres, ou al Plaine Verte. Ou pa pe vwayaze la. Ou pa dir dimoun, dimoun pou dir ou latet pa bon si ou dir ou pe vwayaze. Ou pe deplase, ou pe al Port Louis. Ou pe sort Port Louis, ou pe al Rose Hill, ou pa pe vwayaze. Dan Lil Moris, sa se intern. Nou pa bizin mahram. Sof kan nou bizin mahram a linteryer, intern, kan nou pe deplas dan bann plas ki ena enn mank de sekirite, oubien enn plas a risk, oubien enn plas ki nou kapav et agrese, oubien enn plas kot nou kapav trouv nou dan bann sitiasion kot dimoun kapav met bann blam lor nou. Dan sa bann sitiasion la, wi, la, nou bizin nou mahram, enn madam bizin so mahram. Oubien ou pe al bann plas kot ena tro boukou misie, ena bann plas kot ena mixite par nesesite. Alor donk, e sirtou ou pe al dan bann plas inpe retire. Dan se ka, wi, enn mahram inportan. Me pou sort ou lakaz vinn masjid, sa pena okenn mahram ki bizin. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, a so lepok, bann madam, sahaba, zot ti pe al masjid san mahram. Alor donk, sa deplasman la, pena okenn nesesite mahram. Kestion swivan. Enn zanfan, li fer sink fwa namaz toulezour, me enn zanfan, li pa fer sink fwa namaz toulezour, me li fer trwa, kat toulezour. E li rekonet li bizin fer sink fwa. Sof li pa ankor gagn hidayat pou li fer toule sink. So paran pa koz avek li, so paran pa koze ek li tro, akoz li pa fer le sink fwa namaz. Me ek lezot dimoun etranze, so papa koze, riye bien. Zot fer figir avek li, li santi li tousel parfwa. Solision li tre sinp, be fer sink fwa namaz, alhamdulillah, ou paran pou kontan ou. Allah pou kontan ou. Kan ou fer sink fwa namaz, Allah pou kontan ou, paran pou kontan ou. Kan ou pa fer sink fwa namaz, ou pa kasiet deryer sa dialog ki ou pa ankor gagn hidayat. Hidayat, setadir ou bizin fer zefor. Alor donk, eski ou pou kapav dir Allah, ou pa ti ankor gagn hidayat, akoz sa mo pa'nn fer sink fwa swalat? Ou bizin fer ou zefor, fer sink fwa swalat. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou met lamour dan leker ou paran pou ou, e ou pou gagn lerespe, inshallah. Ou fer li pou Allah. Si ou resi gagn kouraz, alhamdulillah, pou fer kat fwa swalat, inshallah, apartir azordi mem, si ou tann sa parol la, ou koumans fer ou sink fwa swalat, e tou pou rant dan lord, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, Imam, ou ti kapav donn enn explikasion ki diferans ena ant Tawhid Jamaat, Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, et cetera, de la part de nou ser Faza Faz? An realite, se bann non ki bann dimoun finn invante. Lislam se Koran, Sunna, dapre konpreansion sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, tou sa bann non la, li vinn segonder. Enn dimoun, li kapav apel li Sunnat Jamaat, me selman li enn bidati. Sunnat Jamaat vedir les gens qui pratiquent les sunnah. Komie dimoun ki pe apel li Sunnat Jamaat, me li fer aksion shirk, li fer bid'a, li fer dezobeisans. Be kot so tit inn sanz li? Komie dimoun pe dir nou Tawhid Jamaat, me selman li fer bid'a, li fer shirk? E komie dimoun pe dir li Tabligh Jamaat? Tabligh Jamaat vedir bann ki al propaz larelizion. Me selman li bizin fer dawa limem, li dan diskotek, me selman li Tabligh Jamaat. Alor, se bann non ki pena okenn sans. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz nou, pou ziz nou par nou aksion. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum." Allah li pa get ni ou form, ni ou laparans. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah li get ou leker, setadir ou sinserite, e Allah subhanahu wa ta'ala li get ou aksion. Pe inport ki ou non ete, sa ki pou inportan devan Allah, eski ou ti sinser dan pratik so din? Eski ou aksion li konform a Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kestion swivan. Salam aleykoum, ou kone pa tou kretien manz pork, e pa tou kretien mem zafer. Isi Moris, bann mizilman marye avek bann madam indienn, pli boukou mo trouve mwa. E kan bann madam kretien konverti, pli boukou pa gagn maryaz, e ki sa, sink dimoun, e ki sa, ek sa, bann zom mizilman prefer bann madam indien. Me li pa bon selman, li pa bon, fer bien tris. E si mo konpran, tou bann madam, mem bon, li pas pa bon pou zot, tou zom mizilman Moris. Zis Moris ki ena sa version la, mo trouve mwa. Bien tris, me Allah pli kone, ki ou, seki ou kapav dir lor la. Ekoute, enn dimoun, ke se swa enn indou, oubien enn kretien, oubien enn boudis, pe inport, kan nou retourn ver Lislam, nou pa pe retourn ver Lislam pou nou gagn fler roz avek mizilman. Mizilman pa reprezant Lislam. Lislam apartenir a Allah. Lislam apartenir a Allah. Boukou mizilman ki pe pretann et mizilman, zot pa mizilman dan larealite. Boukou mizilman ki pe pretann mizilman, zot aksion li kontrer a Lislam. Boukou dimoun ki pe pretann et mizilman, me zot fer lekontrer de sa ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Alor, nou pa kapav pran bann mizilman kom enn reper. Savedir kan enn dimoun li anbras Lislam, li pe anbras Lislam pou so prop bien, e so relasion li sipoze avek Allah ek so Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, fodre pa nou santi nou tris, nou atann kiksoz avek lakominote. Mizilman ki finn ne dan lakominote, nou pa kapav atann nanye avek nou kalite parey. Avek nou prop fami, nou pa kapav atann nanye azordi. Nou prop fami kapav vinn pli gran tret. Nou prop fami kapav donn nou kout kouto deryer nou ledo. Nou prop fami kapav trair nou konfians. Nou prop fami kapav, kan nou pe rod enn ed, zot dernie dimoun ki kapav vinn devan nou. Me ki enn dimoun ki pa ti dan lakominote, ki li pe atann avek sa kominote la? Sa kominote la finn morsle an morso, finn divize an bout, bout par bout. Alor, donk, sa ki ou fer, ou alezans pou Allah avek so Profet sallallahu alayhi wa sallam, ou fer dua, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini met sakenn zot per lor later. Allah subhanahu wa ta'ala finn fini met sakenn zot per lor later. Inshallah, pa dezespere, napa fer sa ekwasion ki bann misie mizilman prefer bann madam dorizinn indienn. E parfwa li kapav vre, parfwa li kapav fos. Li kapav vre dan lesans ke ilteryerman, nou resanble dan boukou fason kiltirelman. Parski laplipar bann mizilman a Moris, zot dorizinn indienn. Ki vedir, nouritir li parey, koutim an zeneral li parey, labiman li parey, bann prinsip de lavi li parey, alor ke bann dimoun dorizinn afrikenn, zot ena enn kiltir ki ase diferan dan zot nouritir, dan zot fason koze, dan zot fason, vedir, ki zot zer zot fami, et cetera. Alor, petet sertin bann misie mizilman, zot kapav finn marye avek bann revert dorizinn indienn, indou ki finn vinn anbras Islam, pou set rezon, ki zot pli fasil pou adapte. Me, atansion, li pa enn kiksoz ki toultan li koumsa. Ena boukou bann mizilman osi ki finn marye avek bann tifi ki ti kretienn, katolik, zot inn anbras Islam, e alhamdulillah, zot finn fer sikse dan zot maryaz. Alor, donk, li pa zeneral, me parfwa li kapav vre dan enn sans, me li pa neseserman tou kou li vre. Alor donk, sa ki ou bizin fer, napa fatig ou latet avek sa, ser an Islam, ou fer dua, parski ou ena ou per. Tou dimoun Allah finn kre li per. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "ومن كل شيء خلقنا زوجين." Tou kiksoz Allah finn kre so per. Swa ki ou pou gagn ou per lor dounia, swa ou pou gagn ou per dan paradi. Me ou fer ou zefor, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala akord ou enn dimoun ki pou adapte avek ou e ki pou gard ou dan bien, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.